Nyob zoo na, hnub no tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Hom Thaj na. Xws li tus ntawm no yog Tub Lauj tus ntawd na, tus nyob ua Hab Xais uas nrov npe tshaj plaws na. Hnub no lawv kuj caw coj tuaj nraus nyob rau lub zos Hom Thaj na. Cab cov tsoj nruam li qhov nej pom ntawm no lawm na. Tus no yog ib tug nyuj heev tshaj plaws nyob rau peb lub zos na. Tab sis hnub no tuaj li tshav nram no saib nws nrau mus li cas na. Nrau xwb xwb li os tus no. Tus nrad loj zog na, tus dawb nrad loj ntau kawg kiag na. Loj ntau na tus tom no. Peb cov pem lam muab tso. Tus no na, Tub Lauj tus na. Tus nram no yog Nruas Xyooj nyob Nab Pas tus na. Hnub no ob tug no lawv muab tso mus rau sib ntsib qhov no. Yog nyuj ej ib yam nkaus ntawd na. Pom xwb xwb na, tus txho no yog ib tug heev kawg kiag nyob rau lub sij hawm no na. Nrau xwb xwb li ob tug no. Tam sim no thawj kub kiag ntawd lawm. Pom xwb xwb lawm. Zoo na, yus lub tswv yim tsis yooj yim na. Me ntau dhau lawm. Lub zog tsis ntev. Neeg coob dhau. Pom xwb xwb no, tseem nres ntawd los. Tov loj los. Khwv kiag me ntxawg, koj tus kub sab saud me. Ya tas li ntawd. Koj mas tus tais qhov raug puas pub xwb tus na. Txav, txav kom deb rau ntsis. Me zog ntau na. No neeg coob dhau heev. Tiag tiag los, lub zog ne, hais tiag tiag los. Tus heev tshaj plaws los. Yeej tiag ntawd. Tus no me tshaj ntau kuv kiag na, tab sis hnub no nws tuaj nrau kuj yog tau yeej kiag qhov li nej pom ntawd na. Heev tshaj plaws na tus no na. Yog ib tug nyuj tsis xaiv tshav. Nej pom na, cov phooj ywg na, na, txhob tau saib na.